орындайтын арайлым Сейфулла. И вот это, когда вот это прежде в Омске, да, вот в городе, да, вот. Құрметті қауым,
қорытынды сөз кезегін бала бақшамыздың меңгерушісі Нәлібаева апайға береміз. Сіздерді бәрлеріңізге ұлы күні Наурыз мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздердің бәрлеріңіздің семьяларыңызға, еңбектеріңізге бәріне де табыс тілеймін. Сіздерге мұнарада арнайы дайындалған шай бар, Наурыз көже бар, ұлыстың ұлы күні бұл күнге жеткен де бар, жетпеген де бар деп, біздің мына арамыздағы үлкен ардагер ағаларымыздың, апаларымыздың батасын алайық деп, біз осы араға шағын шай дайындадық. Сол шайды ішіп, баталарыңызды беріп, аман есен осы жылға осы алдымыздағы үлкен аға апаларымыз жете беріңіздер. Мына келген қонақтар бәрлеріңізді мына ішті көріп, аралап шығуларыңызға рұқсат. Қазір мына үшінші топтың балдарын біз іске кіргіземіз. Бірінші ашылуы болады. Мына құрметті мына басшы кісілерге айтарым, сіздердің уақыттарыңызды бөліп мекеме басшыларына, әсіресе осынша неге келіп отқандарыңызға көптен көп рахмет айтам. Осынша мекеменің ішінен арнайы мына банкінің бастығына осы нәрестелердің шат күлкісіменен шын ақ пейілі нұр жауыза берсін деп тілеймін. Рахмет тегіс келгендеріңізге. Артынан концерт бар, тамақ бар. Стоили бары, один мне бросай меня.